Hi everyone. Welcome back to LAMUNATION, Twins Root episode 3, where Luna and Rayla are about to fight these terrorists or armed forces who have stuck aboard this luxury party boat yacht cruise. So this was a party that was set up by RMC to show or to give rich people from big corporations the assurance that they have not been forgotten. So RMC likes to help out and tend to small businesses, which include Rayla and Iris's restaurant and Lamne's family factory at making ramune. So I'm sure these terrorists are upset, so they don't like this party where rich people get to flaunt their assets and show off. So nice clothing, good food, good music, jewelry, nice cars, nice yachts, and maybe even helicopters and planes. And I'm not sure what they want, but it looks like Luna and Rayla have some plan to tackle these terrorists, so make some kind of deal. And law enforcement, so police, are pretty much useless. So they are debating about what to do, and they can't come to a consensus. And I'm sure if they do come to a consensus later, the damage has been done. So there may be some deaths, damage, and theft. So anyways, before I begin, I also want to mention that while Luna and Rayla are fighting, the other three, so Lamune, Corona, and Iris, are at the Lamune family factory trying out new ideas for new ramune. So, inspiration. So anyways, let's continue. So the terrorists are like, what? I think Rayla's going to give them Coke. Okay. So, I think Rayla's using Coke as an attack weapon. So, okay, here, drink Coke and make yourselves feel at home. And the pressure of Coke inside the bottle is enough to knock the weapons away from the terrorists. And I wonder how many bottles of Coke she wasted for this. So here, stop fighting, have some Coke. And your guns don't work well when they are submerged with Coke. Sorry, so all your other buddies have gone Betty bye. So too bad. So once the weapons are out of whack, it's easy then whacking it off. So once they lose the weapons, then they are defenseless and it's easy to apprehend them. Well, we can't talk about that later. Okay, so tell me what you want.
So I want to destroy this whole boat. テロリストの男は携帯式地対空ミサイルランチャーを持ち上げてレイラちゃんとルナチー君に向けました。 So basically, it's not over yet. I have an ace up my sleeve, so I'm gonna launch big missiles to sink this boat. Or more like battleship. Okay. ルナチー君、コーラ一杯いかがです？ Oh, thanks. So why don't you have some yourself while we're at it? いいですね。では乾杯といきましょう。 Okay, so a toast. レイラちゃんとルナチー君は背中を合わせてそれぞれ手に持った瓶の王冠をテロリストに向けました。 So have some Coke. Sink, sink, sink. Cheers. 2つの王冠キャップが発射される直前でミサイルを貫き、ミサイルはその場で爆発。 So thanks to Coke, they were able to knock away the... Oh, so broke the missiles. テロリストの男は船の外へと吹っ飛び、海へと水没しました。 And it turns out the terrorists are the ones who get hit by the missiles. Go, go, go. Ah, nice Coke. And same with Rayla. Man, cola's the best after a hard days of work. まったく、働いた後のコーラは最高ですね。 Yep. 同じことを言うんですね。 Hee hee hee, jinx. 今頃カメラのご到着ですか。もうちょっと早く来てればダンスをビデオに撮ってもらえたんですけどね。 So now law enforcement arrives. It's fine. The best shows are the ones recorded in your memories anyways. So it's best to see it with your own two eyes versus via video, smartphone, or some recording device. では、私の中に思い出としてしっかり記憶しておきますよ。 Okay, so then I'll burn it into my memory. Alright, ladies and gentlemen, the pest is gone, so please enjoy the rest of the party. We should now prepare a fine feast. Yay! やれやれ。むしろこれからが本番かもしれませんね。 Okay, so now do our actual work. So, I forgot to mention that, so for Luna, he's here as a security guard to make sure everything runs smoothly, while Rayla is the cook on today's party. Okay, so I can help you out with cooking, you know? あら、随分と至れり尽くせりですね。 So at the very least, nobody will hit on you if I'm in the kitchen. なるほど。 Okay? Well, I'm sure Rayla needs an extra hand, so she can't serve all these passengers by herself. Especially when these passengers are expecting fine dining. Okay, so afternoon. Ooh, wow, so these snacks are delicious. お手伝いを終えて、ルナチー君はデッキでおやつを食べていました。お疲れ様です。 Wait, you done? ええ、今最後のデザートを作り終えて店じまいです。 So 手伝 all ってくれて done, ありがとうございました。 and thank you very much for helping out. No problem. Well, you want some snacks, Raychan? 何ですかこれ。 So what snacks? Snacks! まあ、いただきましょう。 So what kind of snacks? Well, I guess the party is over too. Well, hopefully the guests enjoy themselves. So, hopefully the incident didn't ruin their experience. 歌に踊りに銃声と揃っていたんですし、そりゃ楽しかったでしょうよ。 So they did enjoy it. And don't forget your delicious cooking. 今日はやたら褒めてくれますね。口説き落とすつもりですか？ Well, if I wanted to steal it, I would have stolen it long ago. So no service to air missile necessary. 別にここは笑わなくていいです。頭を冷やせですか？レイラちゃんは微妙に的の外れたコメントをしました。
パーティー会場には未だに笑い声が響いています。 So everyone's like, ha ha ha, very funny. That was a good joke. しかしまあ、のんきなものですね。さっきまで銃突きつけられて人質に取られていた方々とは思えませんね。Yeah, well, what's wrong with some peace and quiet? We're lucky that we did not have any casualties or even any injuries at that. So that's good news. 手慣れてましたね、ルナチー君。 So doesn't it happen to you all the time, Lunachi-kun? Well, it is my job to break up fights between guests, so those sly raccoon dogs, they were probably expecting that the ship might get attacked or something. だからあなたを乗せたんですね。要は、これもデモンストレーションの一環です。 And that's why they ask you to come here as a security guard. Well, it's okay to hate our company. Well, me aside, they put everyone in danger without prior warning. 恨む？バカを言わないでください。あなたとこんな風に過ごす時間と機会をくれたんです。感謝すらしてますよ。 At least I got to be closer to you. Well, I'm thankful you are such good sport. これがあなたの日常ってやつですか？ Well, if you mean getting forced to do some troublesome task, then yes. I suppose you could call it business as usual. 私は知らない一面が見れて役得でしたけどね。 Hey, just don't tell everyone. So no Iris, no Lamune, no Corona. こんな素敵な思い出を誰かに話さないでいられるかはわかりませんが。 Well, I guess I should say, well, I'm glad you were on board, Rayla-chan. こちらのセリフですよ。このやりとり2回目ですね。 You sure seem happy, Rayla-chan. 嬉しいですよ。意外ですか？ Nah, well, you're cute when you are happy. やだ、私ったららしくもなく赤くなっちゃってますね。こういう時、素直に喜びを表現できる姉さんが羨ましくなります。 Well, not like you. Well, you are Lady Iris's twin, so it would not be surprising if you jumped for joy a bit more. 私がラムネちゃんじゃなくてよかったですね。彼女だったら今頃跳ね回って勢い余って海に落ちてますよ。 Okay? Ha ha ha, that's for sure. まあ、かくいう私もその海とやらには片足半分突っ込んじゃってますけど、恋という名の海にね。 Meaning? 説明させないでくださいよ。ちょっと恥ずかしいコメントしたんで海に飛び込みたいんですから。 So to cool your jets. そうそう、それです。 Yes. Oh, ooh, so look, a bucket of ice water, so you can cool your jets there. 他の話のネタ引っ張ってこなくていいですよ。しまっといてください。 Okay, so just stop. Okay, I'll put the bucket of ice water away. 氷バケツしまいました。おや、もうお開きの時間みたいですね。 Okay, so I think this boat is heading back to the docks, and it's telling everyone to prepare for arrival. レイラちゃんたちを乗せた船は港へと近づいていました。 There you go, so harbor. Ooh, so look at that. We got a welcoming party. With Iris waiting for them at the docks. 大活躍だったね、二人とも。 Also Karna and ルナチー、姉ちゃん、かっこよかったよ。 Lamne. Oh, wow, whoa, so hold on. So it looks like our exploits have already been leaked. So it looks like everyone knows about what's going on. ツイッター見てみてくださいよ、ルナチーくん。Well, I met her on this app and then okay, well, this is what you're talking about? それは目障りな出会い系アプリの広告です。 So one time I used it to see a girl I met online, but I found it was just some old guy. 出会い系のアプリなんてやるんですか？
私たちというものがありながら。Wait. Okay, so Rayla's not happy that Luna has some dating app on his smartphone. It's like, why do that if you have us? Wait, why are you so mad? I mean, she said she was in trouble and I could not just leave her alone. But it might be a trick. 安心しましたよ。で、そのおっさんと出会った後、どうしたんですか? And it was a trick, and Luna fell for it. So it turned out to be an old man. Nothing much. I just ate some food with him and left. Well, that's good. 普通、そういう場合襲われたり詐欺られたりするんですけどね。で、肝心のツイートは見れました? No, I don't know which one you're talking about. はい、これですよ。乗客の誰かが動画を隠し撮りしてたみたいですね。So, how about this video? 全く恥ずかしい限りです。顔めっちゃにやけちゃってる瞬間じゃないですか。So, the video of Rayla attacking the terrorists with Coke. Wow, Rayla-chan, you look so cool! ルナチー君がそう言ってくれるなら、もう、よしとしましょうか。Well, I'll get it printed, laminated, and framed and hang it up in my room. So I'll have a picture of this. それはちょっと恥ずかしいんでやめてください。No, pass, nope. ああ、君、やっと見つけたよ。あれからずっと探していたんだ。確かあなたは議員さんでしたっけ？いやー、君強いね。私のボディーガードなんて全く役に立たなくて困ったものだよ。So I'm so happy to have you on board. My usual bodyguard is useless. And I think he did nothing or just ran away. いえ、当然のことをしたまでです。お気になさらず。それに君、この船のコックなんだって？いやー、料理の腕も素晴らしい。どうだね。私の専属のボディーガードになる気はないか？金ならいくらでも出すぞ。欲しいものは何でも手に入れてやる。So how about I replace him with you as my new bodyguard? お気持ちはありがたいんですが。So, no thanks? 姉ちゃん、みんなで晩ご飯するですよ。Well, unfortunately, I have other things to tend to, so I'll have to pass on that. 私には帰るべき場所がありますので。There you go. So, I already have a place. そうか。それは残念だ。もし気が変わったらこちらに連絡してくれ。Okay, so if you're still interested, you can contact me at any time. Well, you got a congressman's business card. That would be worth so much if you punched it into a pog and played pogs with it. おお、君も素晴らしかったよ。Okay, so 君も私のボディーガードに。if I can't have her as my bodyguard, how about you? Well, you'll have to contact the office and thank you for attending our company's party, Congressman-san or Mr. Congressman. Well, I'm sure RMC wouldn't mind giving up Luna to the congressman. そうか。君はここの。So, which company? そうだ、私飲食店をやってるんですよ。よろしかったら食べに来てください。Well, not the restaurant for Luna. おお、ぜひ行かせてもらうよ。君の料理は確かに美味しかった。ごちそうさま。喜んでいただけたなら何よりです。お待ちしていますね。議員の乗客は満足そうに降りていきました。But, nevertheless, he's happy. レイちゃん、ご飯、晩ご飯にするです。Come on, time to eat! 私たちもそろそろ帰りましょう。当然、ルナチー君も来ますよね。And if I refuse, so what happens if I say no? 私も姉さんも傷つきます。You'll make Nesa and me sad, so Iris and Rayla. Okay, then I can't refuse. Not that I was going to. But then don't bring it up. このやりとりは時間の無駄でした。 There you go.
but there's a little something I've got to do before that, so I'll be late. So don't worry, I will come. はい。美味しいお料理をたくさん用意してお待ちしておりますね。And I'll make lots of good food waiting for you. Okay, so yo, what's up, my sly raccoon dog lady? タヌキとはひどい言い草ね。ポンポコリンするわよ。Hey, don't give me that name, so I'm not a raccoon dog. Go ahead and try. ポンポコリン何これ。Wait, what's this? What's wrong? とにかく、いい働きだったわよ。ありがとう。Well, nice work, thanks. Well, it's just work, and no need to thank me for it. So basically, just doing my job. パーティーは楽しんでくれたかしら？ Well, it was fun, but it wasn't really my thing, so I don't like this あら、 experience. それは残念ね。 Too bad. Well, why did Rayla have to get involved? 悪意はないわよ。そんな怖い顔しないでちょうだい。Well, come on, so it just happened. So? 純粋に適任だと思ったのよ。あの金持ち連中を喜ばせるだけの料理を作れて、かつ危機的状況に対応できる腕のいいコックはね。I just felt that she was a fit. Well, I can't agree with that reasoning. But having only a single chef seems lacking for a world-ruling corporation, don't you think? So you could have brought more chefs along. 仕方ないわよ。本当に人が足りてないんだから。Well, I couldn't find other people. はっきり言ってあの子の働きは予想以上よ。嬉しい誤算といったところね。Which made my work easy. So she got the burden of having to make meals for everyone on board. 身内に欲しい人材であることは間違いないわね。Plus refreshments and dessert. So want me to try and persuade her? Well, I don't think it will work. She's not a cheap woman who will be swayed by power and influence. わかってるわよ。そんなんで口説きたくもないわ。I know, I understand. ねえ、あの子、怒ってたかしら？ And did I make her angry? I wonder. あのね、私は悪いと思ってるのよ。いつも。Well, take this. 冷た！何するのよ？ So I think the ice bucket. Okay, so I'll give you some cola and have a drink. ありがとう。 Thanks. 冷たくて美味しい。Well, my lady, if you like, you can come eat with us. If you find it satisfactory, then it's all good, right? そんなんでいいの？ Is it okay? It really would. So we're humans, you see. Is that something you people can't comprehend? You witches with the riches? しっけえね。あなたに言われたくないわよ。Well, I'm going to say it anyways. すっげえ身勝手。Selfish. Anyways, don't overthink things. Just do what you got to do. わかったわ。とにかく、機会があったらあのお店に食べに行かせてもらうわ。And that would be great. Oh, so you better be prepared. 何？ For what? Oh, so Rayla's food is to die for. 楽しみにしとくわ。 Well, I am looking forward to it. Alright, so do I really have to take the supplementary exams for PE now? ダメに決まってるでしょ。あなただけよ。あの科目で追試なんて受ける生徒は。このマンモス校で何人生徒いるんだと思ってるのよ。 So I think he slept in and missed all his exams. But all the questions are so embarrassing. あのね、あなた一人のためにあの科目で追試をする羽目になったこっちの方がよっぽど恥ずかしいわよ。
hey, so I was the one who had to write the questions, so it's more embarrassing for me to do this. And why do exams even have all this sex information? So it's completely useless in the real world. めちゃくちゃ使うわよ。むしろ人間の三大欲求のうちの一つじゃないの。Well, then again, there should be an option for Luna to opt out of all this if he's not comfortable with it. ということで、追試の担当は妹さんに頼んどいたから。Fine, I'll have your sister take care of that. So, Krona. Whoa, wait, do you hate me that much? あなたはもう少し大人になりなさい。So, grow up. No, I don't want to. I'm going to Neverland. So, I'll be like Peter Pan and go to Neverland where I'll be a kid forever and ever and ever. 妹さんが悩むわけだわ。じゃあね、ピーターパンのお兄さん。Okay, Peter Pan, Oni-san. Well, call me Wendy. Wait, Wendy... Well, if I remember, Wendy did learn to grow up and... じゃあね、ウェンディのお嬢さん。そう言って少女はまた月明かりの中に消えていきました。 Oh man, so look at the time. I hope I make it in time for dinner. Okay, so I'm here. Sorry, I'm late. Wait, is dinner already, served? No? We've been waiting for you. もしかして徒歩で来たの？言ってくれれば迎えに行ったのに。まったく待たせるじゃないか。お腹空きすぎて痩せるところだったじゃないか。Well, I'm hungry. 出たよ。大して太ってもないのに痩せたいとか連呼する女子の敵。そんなに痩せてえならまずはその乳袋からぶち破ってやるです。そこまで言ってないでしょ。アイリスも怖いよ。So, you two have way too much fat. So, if you want to lose weight, then let me help you. さてと、皆さんお待たせしました。出来たてのバーベキューリブステーキです。Okay, so here's dinner. Fresh BBQ ribeye steak. さあ、食べるですよ、食べるですよ。食べまくるですよ。さあ、ルナチー君も座って一緒に食べましょう。ね。Yeah, thanks. あれ？お兄ちゃんどうしたの？随分とにっこりしちゃってさ。And you seem to be smiling. Well, I'm just thinking that the real party is only getting started. So now this one is much closer to us. So just the 5 of us. ええ、私たちのパーティーはこれからですね。レッツパーリーです。 And with Krona, Lamune, and Iris. コルナちゃん、ラムネちゃんを押さえつけてください。オッケー。だからなんでそうなるんだよ。さあ、ラムニャー、この電池を舐めてもらおうです。アイリス、怖いよ。ラムにゃ泣いちゃうよ。おまけ。 Okay, so what bonus do we have? Hi everyone. So, unfortunately, I had to skip the bonus. So that was the supplementary P exams for Luna with Corona proctoring the exam. And Corona is not satisfied with the answers that Luna put, and it's like, well, I think you really want to be Peter Pan and go to Neverland. So yes, I had to cut out because the questions were pretty risky in nature, too much for this channel. So anyways, we are back on the selection screen, and let's see how it goes for chapter 3 of the Twins route. So 60%. お散歩楽しいです。 Okay, so what's going on? アイリスちゃんはお散歩を楽しんでいました。
So just a usual walk. まん丸お日様ニッコニコ。お空は真っ青透明です。レイラちゃんに頼まれたお使いも終わらせて、頑張ってご褒美にアイスも買ってもらいました。アイリスちゃんはとってもご機嫌です。But she's happy. なんで日本はシュートを打てるときに打たないんですかね。アイリスちゃんは唐突に代表サッカーを語り始めました。だからいつまでたっても目指せベスト8なんです。戦う前から気持ちで負けてるですよ。カウンターサッカーとは言うですけど、もっと攻めた方が見てて楽しいです。There is a sport that's more aggressive. Well, I'm talking about American football. 寝技ばっかのプロレスなんて誰も見たくないです。それと一緒です。Oh, so pro wrestling. 絶対に負けられない戦いが。そこにアイリスちゃんはこれが言いたかっただけでした。Hold on, I went too fast. Let's see what Iris said earlier. Oh, okay. So it's about all those battles you can't afford to lose. It's like, well, if you lose, you get hurt. どうしようかな。Okay, so what now? あれあれ、なんだか女の子が悩んでるようですよ。おお、どうしたんですかね。声をかけてみましょう。そうするです。Okay, so I'll call out to her. コーナートップからの270度回転プレスが炸裂しました。あ、避けられました。But the girl dodges, so this girl. いきなり何をするのよ。彼は声をかけるつもりが、つい技をかけていた。Oops! So I was attempting a wrestling move. だがしかし、男たちにとって拳こそ言葉よりもダイレクトなコミュニケーションツールなのだ。Well, I don't think that's the case. もはや完全に格闘漫画のノリです。時間を巻き戻してあげるから、もう一度トライしていいわよ。So Iris is being way too much influenced by what she read in the manga. どうしようかな。Okay, next. Or repeat. あれあれ、なんだか女の子が悩んでるようですよ。おお、どうしたんですかね。声をかけてみましょう。Okay, so take two. そうするです。クスボンバー。 And this time, Iris does something more extreme at the witch girl. 助走をつけた肘打ちが炸裂しました。遅い。 Well, missed, so I got away. And this time, I got you. しかし、飛びつき腕十字固めで返されました。ギブです。 Okay, I surrender. I give in. So, 技を変えてリトライしろってことじゃないわよ。彼は声をかけるつもりが、つい技をかけていた。 oops. So once again, I attempted another wrestling move. もうそのくだりはいいわよ。 Well, just stop. もう一回だけ時間を巻き戻してあげるから、今度こそちゃんと声をかけなさいよ。 Okay, so let's do a take three, and this time, no wrestling moves. はいです。 Okay. So I wonder how take three went. どうしようかな。 Okay, so now that take three is done, what's next? あれあれ、なんだか女の子が悩んでるようですよ。Oh, so here's take three. おお、どうしたんですかね。声をかけてみましょう。そうするです。 Okay, so how does this take fare? And is it another wrestling move? こんにちはです。何かお悩みですか。え、あ、こんにちは。お気になさらなくていいわよ。大した問題じゃないから。 So, perfect. そうですか。じゃあまた。バイバイです。バイバイ。お散歩楽しいです。アイリ
リスちゃんは女の子のそばを後にしました。 So, okay, if there's nothing wrong, then I'll just move along. なんで行っちゃうのよ。 Hey, so why are you just leaving me behind? That sucks. だからリス But you said everything was okay, so no worries. 私が悪かったわよ。 Okay, my bad. 見たところ外人さんに見えるです。 SA には観光でいらしたんですか？ Okay, so next. ええ、素敵な街ね。綺麗だし、地元の人も温かいしで。はいです。この街はいい街です。インフラは人と環境に優しい最新型のバリアフリーデザインで整えられてるです。子供からお年寄りまで老若男女誰しもが不便なく行きたいところに移動できるです。街の至るところにフリーの Wi-Fi スポットを設置してるので、どこでもネット回線がつながるですよ。 Okay, so free Wi-Fi spots. 輸入物のショップが多い都合で、最近の原油高の下落と円高の影響もあって相対的に物価が安くなってるところも魅力です。 Wait, I'm sure. 驚くことに治安もすごくいいんですよ。街の規模が規模ゆえに観光客間のトラブルも多発するですが、徹底的に訓練された治安維持組織が街を守ってるので、大抵のことは大事になる前に収束するです。 So basically, there's nothing wrong with this place. Everything's good. Lots of import shops, lots of places to go and buy stuff, eat, and no problems. Okay, so they are protected by thoroughly trained law enforcement agencies, so like most incidents, without issue. すごいわね。アイリスちゃんはめっちゃ喋りました。 But I'm sure for the other girl, so Witch or Mercedes, well, none of this matters to me. SA には観光名所いっぱいあるですけど、どこから回ろうとか決めてるです？それで悩んでたところにあなたが声をかけてくれたってところね。そういうことならこのアイリスにお任せするです。学園では観光関連の学部に所属してるです。 So, okay, I am part of the tourism division of the academy, so it's my job to lead you around. 景色の綺麗なビューポイントから美味しいグルメ、いわくつきな B 級スポットなどなど、ありとあらゆる観光情報がこの頭に入ってるです。 So, everything that you want to know, I'm here to help. あら、それは頼もしいわ。なら、ちょっとお話を聞かせていただいてもよろしいかしら。ビンゴ！血が騒ぐです。アイリス、観光案内大好きです。それはさっきの喋りでなんとなく伝わりました。サンドの飯よりサンドウィッチが大好きです。話に脈絡がないわよ。っていうか、サンドウィッチは飯でしょ？ Okay? しかも4度目のな。 Oh, that's interesting. So, you cut a square into two triangles. 通るわよ。 But then again, the triangles are half the size of a square. よかったらお名前を教えてほしいです。名前、女の子は辺りを見渡しました。メルセデスよ。 So, I'm Mercedes. メルセデスちゃんです。かわいい名前です。あら、あなたも可愛らしい名前よ。アイリスちゃん。いいです。これでアイリスとメルセデスちゃんはお友達です。そうね。Okay. アイリスちゃんはメルセデスちゃんの手を握ってぴょんぴょんと跳ねました。アイリスちゃんはご機嫌です。 Hi everyone. So, unfortunately, I had to cut out the next part. So, it is politically related, and I can't have that on this channel. So, anyways, past that. Okay, so it looks like Iris is going to give that witch Mercedes a tour of the area. So let's see how it goes. So first,
let's hear what Iris has to say. So, さてさて、まずドン。あそこに停泊してる大きなお船が見えるですか？ okay. ええ。じゃーん。あの船、名前をメルセデス号というです。メルセデスちゃんと同じ名前です。 So the ship has the same name as you. そうね。 Yes. メルセデスちゃんは胸をなで下ろしました。 Ah, okay. Ah. RMC っていう大きな会社が所有している豪華客船で年に一度世界一周ツアーをしたりしてるです。 And it kind of makes sense. So Mercedes, like Mercedes-Benz cars, luxury vehicles. あとはお金持ちさんたちがお船の上でパーティーを開いたりしてるです。なんとこの船、ドドーン、最近テロリストに占拠されたばかりなのです。 And we just got past that. So that was chapter 2. 占拠した組織は反ブルジョワジーを掲げる過激派武装集団です。お金持ちが憎いからって人質にとって身代金を要求しちゃダメです。 Okay. でも無事で済んだんでしょ？ニュースでやってたわ。 But at least everyone was safe. そうです。なんと偶然乗り合わせていたお船のコックさんとそのお友達がいやって悪者たちをやっつけたです。すごいですね。なんと怪我人はゼロ。現在無傷の生還を記念してお船を一般公開中です。無料で乗れちゃうですよ。 Okay, so there's now a free tour on it. So anyone can visit the luxurious boat yacht cruise. デッキの上で人質とテロリストごっこして遊ぶのが今観光客と地元学生の間でブームです。なんつう遊びを開発するのよ。前向きすぎて恐れ入るわ。ということでメルセデスちゃんもやってみるです。 So let's go see it. Mercedes-chan? 指一本動かすなよ。さもなくばこのポイント5がその顔面をアート作品にしちまうからな。 And it looks like Iris is going to act out that incident from chapter 2 of the Twins route. わかった。言う通りにしよう。ぐわ And 人質殺しちゃってるじゃないの。 oh, okay, so hey, you're not supposed to kill your hostages. So Mercedes or Witch is KO'd. ー、楽しいです。 But it was fun. あんた絶対見てもらった方がいいわよ。 Well, go see a therapist. じゃあ次はメルセデスちゃんがテロリストやるです。この銃持つです。 Okay, so switch roles. これ本物だよね。 Well, if it's not loaded, it's okay, I イ guess. ーグル、正真正銘マジモンのハンドキャノンです。 And that might be too powerful. クロームメッキ仕上げ、拡張マガジンロングトリガー、バレルは10インチに延長済み、レッドドットサイトに木目調グリップです。でも安心してくださいですよ。ちゃんと弾は抜いてあるです。 Okay, so it's not loaded. そういう問題じゃない気がするけど。さてタイムイズマネーです。どんどん回るですよ。 Okay, so next, so let's keep it rolling. あれ実際に一緒に観光して回るの？ Well, I'm sure that was the intent. あれれ、違うですか？まあいいわ。 Okay, fine then. そうね。案内してくれるなら嬉しいわ。一人で巡るよりはよっぽど楽しいと思うし。ハレルヤー、いっぱい紹介したいところあるです。 Okay, so what's the next point of interest? アイリスちゃんはメルセデスちゃんの手を引っ張って走り出しました。アイリスちゃんとメルセデスちゃんの楽しい大冒険の始まり。あれ、あの子アイリスと何やってるのかしら。 Okay, so going to Krona 動くなよこのビッチ。俺はてめえみたいな金持ちで世界が自分を中心にして回ってると考えてるやつが大嫌いでね。 and Lamne. せい、 And they too are コブ playing. ラツイストが決まりました。 Okay, so this time Krona uses physical attacks to bring Lamne down. So once again, they're playing the terrorist holding hostages
act. ギブなんてば Well, I give up, okay? メルセデスちゃん、突然ですがここでクイズです。この町の象徴といえば Okay, so forget about Corona and Lamune. So going to Iris and Mercedes or which? Okay, so pop quiz. 沖合に浮かぶ島、希望島と町と島をつなぐ希望の橋よね。ガイドブックにもまず一番最初に出てくるわ。 Okay. ですが、アイリスが今日食べた朝ごはんは何でしょう？ Well, I'm sure what Iris had for breakfast has nothing to do with the tour or about this place. 問題がむちゃくちゃすぎるわよ。前振りのクイズ全く関係ないでしょ。 There you go. 正解はチキンステーキ 200g です。 Wait, so that's a lot of meat. 朝っぱらから重すぎるわよ。昔のアメリカ人じゃないんだから。うなぎパイです。 Wait, so eel pie? 何を言っているの？で、この橋にまつわるガイドブックには載ってないちょっとしたエピソードがあるです。メルセデスちゃん、知りたいですか？ Okay, so how about a story? ほうほう、それはぜひ聞きたいわ。では、このタブレットで無料会員登録をしていただいてです。 Oh no, so please sign up for a free trial. 登録したら最後迷惑メールとかいっぱい来て、結果的に無料より高くつく会員登録商法はやめなさい。 And likewise, they will give you advertisements trying to convince or coerce you to pay for the full version. So if you do it now, you'll get this limited time offer. And if you don't hurry up, it'll end. 100円分得するために100円以上の労働力を費やすってなんだか矛盾してるですよね。その話は広げなくていいから。で、そのエピソードって？ Okay, so forget about the sign up. So how about the story? So just the story. これは実際にアイリスが体験した話なんですけど。怖い話なの？ So a scary story. あれは深夜の午前4時ぐらいのお話です。あれ？午前4時って明朝です？どっちでもいいわよ。So it doesn't matter. どっちかっていうと？怖い話なら深夜じゃないかしら。じゃあ深夜です。でね、アイリスが偶然この橋を歩いてた時ですけど。Oh, okay, so don't be exact. So just say late at night. So 4 a.m. might make it confusing to some listeners. 急にテンション上げてきたわね。っていうか、あなたは4時になんでこの橋歩いてたのよ。But anyways, why are you on the bridge that early in the morning? なんでですかね？ I don't know. 今私背中に旋律みたいなの走ってるんだけど。その時です。アイリスの後ろからブーンブーンって音が聞こえてくるんですよ。Well, I'm sure we know what that is. ブーンブーンキャーブーンって感じです。 So it's obviously a car. うん。その時アイリス思ったんです。あ、これはエキゾースト音だな。 Okay, so we know that. でしょうね。キュルルルルってのはタイヤがアスファルトの上で空転する音でしょ。あの音は間違いなく 5.2 リッター V 型実気筒 DOHC ツインターボエンジンとチタン製レーシングマフラーです。 So it's not just a car, it's a specific car, and we obviously know who's driving. ほとんど車種まで特定してるじゃないの。 There you go. でもですね、なんとこの話には続きがあるんですよ。 So what next? そりゃあるでしょ。まだ全然話の途中じゃないの。むしろそこで話が終わったら私夜泣きするわよ。 Okay, so there should be more. If it ends like that, it's a cliffhanger that's going to scare me. その日は風の少ない夜だったんですが、一瞬だけアイリスの横を突風が駆け抜けたんです。ブワーって。そして次の瞬間、
I think it's scary because of how Iris puts it. So she puts all these sound effects, all these description to make it sound worse than actually, or how it happened. 途中から表現が抽象的すぎてわかんないわよ。 But anyways, it's making it more confusing for Mercedes. どうです？ But anyways, how was it? どうって言われてもすげえとしか。 Okay, I can say is that it's amazing. すごいですよね。 Really? あなたがすごいわよ。 Well, you're amazing. です。 Well, thanks. じゃんじゃじゃーん。着いたです。希望島アウトレットモールへようこそです。 Okay, so next place, the Outlet Mall. So this looks like a good place to end this episode, and we'll see how the tour continues with Iris leading the way for Mercedes. So nothing much to comment about other than we got past chapter 2 with the fight between Rayla, Luna versus the terrorists and the armed forces. And it is quite surprising that just opening or popping open a Coke bottle or more can defeat the terrorists. So anyways, let's see how the tour continues next time with Iris being all crazy and throwing in unnecessary things that only serve to confuse the witch or Mercedes. So anyways, with that in mind, I'll see you in the next episode.